Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tolbol January nisim 9, Friday nikho in jong thusoh ana ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Milong thingnoimi, NSCN-IM thingnoimi ho toh kivop jing, Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction hon, Kukite khosung, Kangpokpi District sunga um Kharam Vaiphei khosung chu, jani January nisim 8 jingkah lam nidan 7 le minute 45 vel chun agabulu uvin ahi. Kuki Village Volunteer hon, Kangpokpi District Lhungjang khosunga, Chepgolnop Sports aman pet tauva. Chutia chu, Milong thingnoimi, Zeliangrong United Front ho mina kilep a, NSCN-IM thingnoimi ho toh, Zeliangrong United Front Kamson faction hon, chuche Kukite khosung, Kuki Village Volunteer ho umna mun chu agabulu u ahi. Khosung le outpost nga a um, Kuki Village Volunteer mi phabep toh, chuche Milong thingnoimi NSCN-IM le ZUF Kamson faction ho chu, chumun a chun nasatah in ana kikapto uvin. Tachapa Village Volunteer hon, chuche Milong thingnoimi ho chu ana nungdel uvin ahi. Tachapa Village Volunteer hon hangsan tah in pan ana lauvin. Chuche Milong thingnoimi ho chu camp sungin ana lutsah pouvin, camp a konin ana delmang uvin ahi. NSCN-IM le ZUF thingnoimi hon, chuche camp sung chu bomb a ana bulu masat uva, ajo a chuche camp sung chu meichang guju ana bahsah hel jing u ahin. Ahinlah Tachapa Village Volunteer hangsan hon, chuche Milong thingnoimi NSCN-IM le ZUF Kamson faction ho chu ana kimaitopi uva ana deldoh u ahi. Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction ho hi NSCN-IM thingnoimi hon amanchah uva, NSCN-IM thingnoimi ho toh kivop jing ahiuvin. NSCN-IM thingnoimi hon Kukite chunga thilse abol nom ho jouseu chu Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction ho mina kilep a ana bol jing u ahin. ZUF Kamson faction minin kilep in NSCN-IM thingnoimi hon Kuki chate lou buh tamtah jong ana suhset peh tauvin, Kuki chaten lou abol ho tamtah jong ana vatlhah peh u ahitai. Zeliangrong United Front, ZUF hon, Kukite khosung agabulu nau, Kuki Village Volunteer ho camp agabulu nau chungchang a chun, janhi January nisim 8 nikho chun press communique khat, thuphon khat ahin bol uvin, Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction ho amu in, Zeliangrong Tiger Force hon, chumun chu agabulu hidanin aphongdoh uvin ahi. Zeliangrong Tiger Force kiti ZTF hon, chuche camp agabulu nauva chun, Kuki nam sepai ho mi ni mi thum beh kitongkha dingin aphongdoh uvin. Ahinlah Kuki nam sepai ho, Pathen jalin koima akitongkha ana um pouvin ahi. Chuche Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction hon aseinauva chun, Kuki hon separate administration demand abolnauva, gam map ana peh ho le, phalna beiya kani le abol ho, chule German Road le Tiger Road a, phalna beiya Suspension of Operation, SoO noiya camp asahdoh ho le, Zeliangrong Inpui ho chenna gamsunga setna jat chom chom abol ho jeh a, chuche Kukite khosung, chuche Kuki Village Volunteer ho camp chu agabulu hidanin, Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. Chuche Zeliangrong United Front Kamson faction hon aseibe nauva chun, Kuki chaten amu ding uva lom, akinepna ho amolso ding u chu akida pon, ahinlah amaho chenna gamsung, amaho gamsunga chutobang ho chu akiboldoh ding u ahibouve tin aphongdoh uvin ahi. Chule Zeliangrong Inpui gamsunga Kuki lena umpoi, Kukite gamsung umpoi tin jong, chuche Zeliangrong United Front Kamson faction ho, NSCN-IM khakhut ho chun aphongdoh uvin ahi. Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction hon, Zeliangrong nam mi ho le Zeliangrong ho gamsung lahpeh ding kigo ho kidoudal jing ding ahi tin jong aphongdoh uvin ahi. Phalna beiya Zeliangrong gamsung ana toupha hon, Zeliangrong ho gamsung adalhah uva, athil le lo ho akipoh uva, adalhah loina ding uvin ahetsah uvin, ijemtia adalhah lou uva ahile, boina aban um ding ahi tin jong gihna khauhtah abol tauvin ahi. Hiche NSCN-IM khakhut, Zeliangrong United Front Kamson faction ho hin, gal le tol pindohsah tei ding tohgon asem u danin akilang tan. Hiche Zeliangrong United Front Kamson faction ho jeh a, jat le nam kikah a kiboina ho lhung thei tei dingin umdoh tan ahi. Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction hon, Kukite khosung, Kharam Vaiphei khosung le Kharam Vaiphei khosunga um Village Volunteer ho camp agabulu nau chunga, Kuki CSO Committee on Tribal Unity hon, Zeliangrong United Front Kamson faction ho sangtah in themmo achan uvin ahi. Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction ho chu, Meitei thingnoimi ho, Valley Based Insurgent Group ho toh kitho hiding min jong, Kuki CSO Committee on Tribal Unity hon aphongdoh uvin ahi. Chuche Zeliangrong United Front, ZUF Kamson faction ho, gamkai sunga thunei pen dan a kigel ho, dan le mol ho, amaho thuthu a che dinga gel ho, achalona ho chunga, President's Rule laitah a government in, chutobang Zeliangrong United Front Kamson faction ho chunga, imacha aboldoh joulou nau chunga, Committee on Tribal Unity in themmo achan uvin, chutobang thilsoh ho alhunna chunga, Committee on Tribal Unity in government themmo achan uvin ahi. Inner Manipur Parliamentary Constituency a kona MP ana kaidoh, Meitei MP, Lok Sabha MP Bimol Akoijam in Right to Information Act, RTI Act noiya Ministry of Home Affairs, MHA ho henga application khat file ana bol in, Manipur State sunga buffer zone chungchang thu a dohna ana bol in, buffer zone aum le umlou Ministry of Home Affairs in aseichetna ding le legal basis dan le mol dungjuiya ichan geiya hiche buffer zone hi umthei ham, umtheilou ham ti thu ho le chuche buffer zone akisemdohna sunga itobang official notification, official tah a thuphon kibolna um am ti ho ana dongin ahi. Hiche Lok Sabha MP Bimol Akoijam hin Kukite gamsung nivei chotlut ding agot ahitan, ahinla buffer zone muna security force hon ana lutsah lou nung uvin amapa hi lunghang lheh jeng ahitan. Buffer zone hi um mong ham umlou ham ti ho official tah a dohna abol ahitai. Phat masa chun Phougakchao Ikhai muna Kuki chate chenna gamsung Kangvai khomun chotlut thei ding ana gon, security force hon ana chesah pouvin, security force hon buffer zone ana khokhelsah pouvin ahi. Abanin Seitul muna bomb pohkehna a chun hiche Lok Sabha MP Bimol Akoijam avelin ana che kit in, Tuitha lei chunga kido chuche lei chu galkai a Kuki chate gamsung chotlut ding agot chu security force hon ana jah nomlou jeh uvin, amapa alunghang lheh jengin, hitia nivei buffer zone suhkeh ding agot a security force hon anoppeh lou nung uvin, amapan buffer zone hi umtah beh mong hinam, official tah a um hinam, chule buffer zone hi dan le mol toh kitoh hinam ti ho Ministry of Home Affairs henga dohna ana bol ahitai. Chuche buffer zone chun Kuki chate le Meitei ho kikah a kikhenna asem ham, Kuki ho le Meitei ho chuche buffer zone khel lampeh a ache diu chu kijahda mong ham ti ho ana dongin ahi. Lok Sabha MP Bimol Akoijam in chutia RTI application apeh chu politics bolna a man ding agot hiding ahin, buffer zone tia kisei jing chu umtah beh mong ham ahilouleh umlou ham, chuche buffer zone semna dinga itobang dan le mol ana um ham ti ho dohchena, chuteng chule chuche buffer zone chungchanga pan nasatah a lah ding, chuche buffer zone doudalna a pan lah ding tohgon asem hitei dinga ginmo ahi. Chuche Right to Information Act, RTI Act noiya application chu Nodal Officer CPIO, Ministry of Home Affairs ho henga ana pehlut u ahi. Hiche buffer zone hi gal le tol kipat nunga government in Meitei ho le Kuki ho kikah a gal le tol aban achalbe louna ding le boina ho tutangna dinga central government in ana semdoh u ahin. Hiche buffer zone hi security issue ahi jeh in Ministry of Home Affairs in jong hiche RTI application hi ahin donbut dingu tahsan aumpoi. Security force hon janhi January nisim 8 nikho chun Kangpokpi District, Kangpokpi Police Station hopsung Songjang Pakang area a konin galmanchah tamtah ana mandoh uvin ahi. Chumun a galmanchah amatdoh ho chu pumpi thum, Excalibur rifle khat le magazine khat, 303 rifle khat le magazine khat, semthu .22 pistol ni toh a magazine ni, meichang 5.56 mm meichang chang nga, 12 bore meichang akikapdohsa chang nga toh, pumpi chang ahomkeu khat toh pumpi chang gup, chule 12 bore action rifle 11 ana mandoh uvin ahi. Chule Manipur Police a kona thusoh kimu chun aseinauva chun security force ho le Forest Department hon Songpi gamkai sung Thinghangjang mol chunga kani lei kibol ho agoma acre 20 chu agavatlhahpeh uvin ahi tin ahin phongdoh uvin ahi. Chuche Thinghangjang chu CCpur Police Station hopsunga um hidan in jong aphongdoh uvin, kani lei a um loubuh ni jong ana hallhahpeh uvin ahi. Chule police report adang khat chun aseina a, janhi masa January nisim 7 nikho chun Songpi gamkai Maokot le Singngat kikah a security force combined team ho le Directorate of Revenue Intelligence, DRI ho kithoin khamnathei pule mi ni chu ana mandoh uvin ahi. Khamnathei pule mi ni amatdoh teniu chu Hangkhan Kap toh Khupjam Lal ahi lhon e. Chuche teni a kon chun security force ho le DRI hon khamnathei heroin powder, number 4, sabon bom, bom 320 a kiheng dimset, agihdan kg 4 le gram 300 ana mandoh uvin. Khamnathei pohna a amanchah four wheeler Bolero khat, registration number MN01S 1618 jong ana matdoh tauvin ahi. Chule khamnathei pohna a hin manchah u gari neo khat, Bajaj Avenger khat jong ana matdoh tauvin ahi. Chuche case chu Directorate of Revenue Intelligence chun alauvin, kholchilna aban achelhahpi jing laitah u ahi. Janhi January nisim 8 nikho chun Committee on Tribal Unity, CoTU, Department of Defence chun meeting notice khat ahin sodoh uvin ahi. Chuche meeting chu tunikho, Friday nikho, January nisim 9 nikho tengle chelha ding ahitan. Chuche meeting a thonlou hela pan ala soh kei nading uvin ahetsah uvin ahi. Thu le la nohthim jeh a agamla ho ahung joulou jongle, chephah theina ho, lamkai ho kinganse tolouva, kimsel a pan agalah cheh nading uvin jong ahetsah uvin ahi. Chuche meeting a pang dinga kouna lekha apeh ho chu CDC member jouse, Unit 1 to 6 lamkai jouse, Tuilongkun ADC ho, KPI ADC ho, KMC DC, Pongmol ADC, Tujang ADC, Saparmeina ADC, Saitu ADC, Motbung ADC, Leikot ADC, Khingjang ADC, Saikul ADC, Aibungpi ADC, Konghom ADC, CACCO, PACCO, LAPC, KAPDC, Veitum ADC, Tingkai ADC, Tuilang ADC ho hiding ahiuve. Chuche meeting chu tunikho tengle Konghom Lhungjang khopi a chelha ding ahin, aphat hi nilhah lam nidan 2 hiding ahi. Kuki Inpi Manipur in janhi January nisim 8 nikho chun press release khat ana sodoh uvin, Kuki-Zo Council Governing Council meeting a resolution ana pohdoh ho, thulhuhna ana sem ho chu Kuki Inpi Manipur in kadinpi uve tin aphongdoh uvin ahi. Kuki chate a dinga political demand kibol jing, separate administration in the form of UT with the legislature demand kibol, Kuki-Zo Council in achepi jing u ahidan thu ho ana phondoh u chu Kuki Inpi Manipur in jong akitosot in, chule Manipur State sunga popular government dodalna a thuphon abol jong Kuki Inpi Manipur in akitosot e tin ahin phongdoh uvin ahi. Manipur State sunga boina ho sunavah masa louva, hiche popular government kisemdoh ding adoudal nau thu ho aphongdoh uvin ahi. Kuki Inpi Manipur in Kuki-Zo Council ho anungthop jing ding u, kithukhom jing ding u ahidan thu ho jong ahin phongdoh uvin ahi. Iran gamsunga mipi kiphin ho toh security force ho akinoto jing lai uvin, United States Senator Lindsey Graham in Iran Supreme Leader, Iran gamsunga vaipo Ayatollah Ali Khamenei gihna ana bol in, Donald Trump in atha ding ahi tin gihna ana bol in ahi. Iran gamsung vaipo Ayatollah Khamenei kithipa vaipohna lahpeh hina ding le, chutobang ami asa ho thana a panlapa, chuche Ayatollah Khamenei vaipohna chu sotlhuh ahi ding adeidan thu ho amapan ana phongdoh in, chule US government in Iran mipi ho atosot ahidan thu ho jong amapan aphongdoh in ahi. Chule amapan Ayatollah Khamenei henga aseina chun, nangman Iran gamsunga Iran mipi ho nathana chu US President Donald Trump nathana toh kibang ahi tin gihna ana bol in ahi. Chule amapan Iran mipi ho nalhem lungmong in, kithopina namu ding konchau hitai tin amapan ana phongdoh in ahi. Iran gamsunga mipi kiphinna achelha jing in, ni 12 ni sung kiphinna abolnauva hin mi 39 in thina ana toh tan. Chule kiphinna bola pang mi 2000 val security force hon ana man tauvin ahi. Iran gamsunga kiphinna nasatah achelhah nungin, Iran government in Iran gamsunga internet akhah uvin, Iran gamsunga internet jouse kikhah suh hel ahitai. Tuletua vaipo hon Islamic Revolution kiti khat ana chelhahpi uva, Iran lengte vaipohna chu ana lahpeh u ahin, Iran lengte chuche phat laiya vaipo ho gamdanga ana jamdoh uva, chuche Iran lengte chu vaipohna nungpeh kit ding, vaihomsah ding ti hi Iran mipi hon adei lheh jing u ahitai. Iran lengte goulou dinga um Reza Pahlavi kitipan United States gamsunga US President Donald Trump chu achenna mun Mar-a-Lago muna aga kimupi dingin jong kiseiyin ahi. Iran gamsunga mipi kiphin hon tuletua demand abolpi pen hi adang hitapon, chuche Islamic vaipo ho vaipohna chu sotlhuh a, Iran lengte vaipohna pohsah ding tohgon asem u ahitai. Ukraine gal chelha jingin, hiche Ukraine gal a Russia te unconditional support kapeh jing ding ahi tin North Korea President Kim Jong Un in aphongdoh in ahi. Jani Friday nikho chun North Korea thusoh mi hon thuphon ana bol uvin, North Korea President in Russia toh akiguijopna, Russia President Vladimir Putin toh akiguijopna chu among bei, atepi ding bei hel hidan in ana phongdoh uvin ahi. North Korea in ijakai a Russia te chu agalbolna uva akithopi ding u hidan in jong chuche North Korea thusoh mi ho chun ana phongdoh uvin ahi. North Korea in Ukraine gamsunga galbol dinga Russia te kithopi dinga North Korea sepai ho mi 10,000 val ana pansah ahin, chuche North Korea sepai ho mi tamtah chu Ukraine sepai hon ana thadoh uva, ahinga mi phabep jong ana matpeh u ahitai. North Korea in Russia chu Ukraine gamsunga galbol dinga sepai apeh jengseh u jong hilouvin, galmanchah missile ho le galmanchah jat chom chom ho tamtah jong ana peh u hidan in akiseiyin, chuche thuguh ho chu South Korea intelligence hon ana phondoh u ahi. Chutia North Korea in sepai le galbolna dinga galmanchah ho Russia te tamtah apeh nung uvin, Russia in North Korea chu sum le pai chule thil jat chom chom galmanchah semdohna ding military technology ho, chule supply jat chom chom ho, neh le chah ho, chule kolphe meivah ho, energy supply ho jong apeh ding u hidan in jong kisei e. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.